Sangtam Baptist Nyüzoti Ashimüko, mass licensing thapchila. Amünyi ko ashu liyongrü khütoi Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm baba jinung shulüm dangkhidangnangnü hiba mübüba bekhyah yanye khinge. Zenung shulüm jingnü bangro nührü apüm USBLA Church Advisory Board nengla künyangse khyüchore. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba amübüla ihrüti apüm alaa müwajüng. Abüdongba nengla sü roro, Tsingrangba-nü abi müwajüng. Abüdongba kulanü ihrünü nü müwajüre. Abüdongba tsü Tsingrang, abinü ihsa khyang abisa jüko. Nührü khehla sing chingza biba shemüsu tsati tsü dikeh ko kolu tsü mükang. Hi Abüdongba-nü külüpcho nyümong ihsanü anengse cho hütsüla künyangtanung. Hiba thapche adedinü dikeh bekhyah khikya khyobade Khrista chomang langnüba ihsa apüm te ze ling konü thapche la zecho roh-i aziyo dangkhidangnang Reverend Chongpila nü kyo dikehro kihchire. Sade dangkhidangnangre. Amüwajüba Tsingrang, nü atsa yanglilüm Tsingrang-nü ihrü United Sangtam Lithroti la missionary ko La Church Advisory Board chahnü yuzi jünung Doctor Abise Secretary abi khyang ade bekhyah kangkuje. Hiba bekhyah pümchi Abüdongba nü mübüng, USBLA Foreign Sayo ES, la müyurü khütoi chenge, ba license chaba thapchela onü yonü apüm, Church Advisory Board Chairman, ba tsüri member apüm nengla tsüri Khrista müi salam chomüchire. Yuzi Church Advisory Board, 16 July, Yitsango Baptist Fellowship, arüh Church Affiliation thsaba nyümong. Kibu kirobo Pastor arüh müje missionary asang. Pastor ti müje missionary asang. Tsüle ko taking lebo Paulo dikehba lithro, ko Paulo atsüri suro yangdong ko lithronü recommendation chechori. Ba Church Advisory Board nü sa tsüri kibu kirobo taking ne tsüle ba tsüri recommendation chen, chen, cheni ba ihsa mungre atsüko bekhyah khikya tsüri Church Advisory Board nü ihsa chere. Ade hiba bekhyah nyümkehjü dangkhidangnang jünung ko license jünung nengdang Reverend Y F Imtiba, Executive Secretary, abi khyang bekhyah kangkuje. Bekhyah khümchonung tu trah liro, hütsü nührünü yuchinung tsü khinung ko yuchinung tsü arühnü nyingchonung. Tsüko hita khi dikehre. Chare Town Baptist Lithro la license jüba nguchi nyütro September 19. License jüba hi Baptist Lithro la nünü thsare. Hi khode khingnü liba dikehrü nyüh khüdu ordain müthsanye abi dikehba la nguchiyati za rangzüngba nguchiti nguchinung sure jüre. Abüdongba tsüti ko bapti jüba. Tunüo hiri nguchiti dikehrü müsanang nguchinung müko. Theological lümlong atsa ngurüti atüzünü pastor, evangelist, ko missionary dikehba jingki papa la yarüti sürü chah Tsingrangba ko yutsirütinü longlang liro arüh khyang hiba license jüre. Ho, lithro khüdu pohki dikehba jingza papa likhangle, ta atümung tsü Tsingrangba jingte sa kodu. Tange rangzüngba nguchi nguchinung nengdang hiba license thsatare. Chenge license jüba hi khu Dikehrü thangi tsü arüh lithroti ko United Sangtam Baptist lithroti ashimukongnü longlangcho amüdhe thsare. Ko arüh dikehba jingki khüdu ronüm jüre. Hütsüta hila shibülung liba süti betenü license tsü khyüchosoh. Ihnü hita khire, nührü dikehrü thangi, palu lithronü yuzi eza jücho khu, ko USBLA Church Advisor Board nü müla jüchonü, ihnü USBLA nengla nührü khyang rangzüngba nguchi nguchinung license jüre. Dikehba nguchi papa ta khakhuche jünü ko te king nguchinung ihrü dangkhidangnang nührü te linung. Nührü te zinung minister nü. Dikehrü thangi nührünü Jisu Khrista lithrola nührü müdheba ko dikehba la longlangchi longphinü ko khakhuche jü dikehnung nyingchonü Tsingrangba yu tsingyunü rangzüngba nguchi nguchinung hiba license khyüchorü mah-o? O, ihnü Tsingrangba achomang atroba chah thambinü khyüchore. Anyare, ashibülung te tsingnung ko nührü lasih la lalinung. Nührü ashibülungrü ta arüh thanginü Tsingrangba yu tsingyunung ko rangzüngba nguchi nguchinung te king liba lümkhang arüh khyang lede jingring jünung, tsachinung, ko akita la arüh nguchi ako nguchinung tsatale pü nührünü nyingchorü mah-o? Nyingchorü thsakhang nührü yacho ku yuzi tsü amüdhe thsanung. Künyangnü lümkhang amülungrü apüm yasonyare. Nührü lasih king la khyüchonü lasih king la dangkhidangnang lide ihnü yuyong khürü hita khire. O Tsingrang, ihrü au, sünü nü tsurü Jisu Khrista ihrü dikehsohnung müdhecho ko sü lithro atha liro. Nühnü, nü dikehrütinü nguchi nguchide, hiba rangzüngba nguchi nguchinung müsachehjüng. Arüh khyang lümlong jüng. Hi khu, arüh sü aro yudsirüti te, yudsila zikehnung, nü lithro dikehba la lasih khütang asi sinung si nguchisoh, ihrü müjangba hiba müdüm la, ko limih apüm lang, ko apüm te Abüdongba Jisu Khrista yusi atsa sobonung ko abi yanglih zikehsohnung. Amen. Müyurünü lümkhang ihsa aro amen o. Amen. Nührünü künyang khanglang pümnung. Dikehrütinü ade hiba bekhyah ihsa pümnü ko pastor ko missionary arüh künyang nyümki jünü dangkhidangnangba bekhyah nung ihsa church bani ko sü palu ya yanung. Yudsirüti lasih king la dangkhidangnangcho nü mah nü lide Church Advisory Board nü hiri pastor müya ko missionary asang khyang nyümki dangkhidangnangre, dangkhidangnangre. Müwajüba ihrü Tsingrangba. Dangkhidangnangre nü lüm thsa. Amen. Hi kang lile. Ahi Bible la paper jingki thsacho Aaron khyang shümchoba. Aaron Chingki kyo chünye ihsa Baptist lithroti la nünü thsare. Hiba Chingki hi missionary, pastor, evangelist ti sürü ashimükong Church Advisor Board recommendation kunü pungki jüro arühnü amüsa rangzüng nguchinung. Bapti jüba, Abüdongba thsati, sati jüba, mahkhang ku müzehba dedication hiri apüm nguchitila hiba Chingki khümko arühnü amüsa rangzüng ko chingzati chah Chingki liba nguchi nguchinung. Hiba count hi tsü English nü for the period of his or her ministry. Apu abükyü dikeh ya tiza linung. Khode nguchilanü dikehba lanü nyiliro hütsü nyümong hiba Chingki surrender thsanung. Tsingrangba doctrine, Tsingrang yurü la tsimi khanglang hiba Chingki thali surrender, thali jülinung. Yudsi la tsimi khanglang hiba Chingki thali linung. Arüh anga ko shutsa la mütikeh khanglang hiba Chingki hi thali jülinung. Hütsüeko hütsüri chah khu arühnü hiba Chingki hi khyüba Tsingrangba dikehnungba. USBLA Church Advisor Board ko lithroti lanü yuzi jüchonü arüh khyang ade hiba bekhyah hiba Chingki pungki jü. Ihnü nyitsarü anyüh khitha khüdu missionary ko khüdu pastor. Arüh apüm chah thaba mütsa tsünü hila. Khüdu Pastor M Müdümsangyu, Tsomungthe missionary. Hiba Tsomungthe hi tsü NCF Kolkata la, Nagaland House la ihsa Sangtamrü ko Nagarü nenglanü pastor nguchire, ta khonü missionary, tare tsümnung. Hütsüeko, pastor nü abi lithro local church la, hiba rangzüng amüsa nguchinung nengla, Chingki hi khümjüre. Tsomungthe missionary, abi sü pastor tange city la lire, missionary khüdu roh-i, rangzüng nguchiti, ihsa USBLA nü müchichi nge, ihsa apüm nenglanü abi nguchi rangzüng nguchinung. Ade bekhyah hila yaliba arüh tange, Au Tsingrang, Azurü Jisu Khrista ko Anbü Amüsa Tsingrang nengla. Ko USBLA Church Advisor Board Chairman ko members apüm nenglanü. Ko yuzirüti nührü palu lithronü nührünü yuzi jüchoro hi tsü ade arüh tange Au Atsu ko Anbü Amüsa nenglanü. Licensed ministers, licensed pastor ko licensed missionary ko declare thsajüre. Yochore amüsa rangzüng khütoi nyümki jole rirebe nguchinung nengdang arüh ade hiba bekhyah arüh khyang tase jüre. Tsingrangba-nü arüh dikehba müwajüng. Pastoral license khüdu hita khire, is a pastor yo. This is to certify that Mr. Müdümsangyu Sangtam was publicly licensed to the work of the gospel ministry at the local church of Charidong Baptist Lithro on the 19th day of September 2023, on the recommendation of Mokokchung Sangtam Baptist Church and having been recognized by the Church Advisory Board of the United Sangtam Baptist Lithroti Ashimung. Hila yu bekhyah tu talile, this license is valid for his ministry only. Akobi yochore abi apu bekhyah dikeh iza thsanung. Reverend Tridong, Chairman Church Advisory Board, USBLA, Reverend Y Imtiba, Executive Secretary, USBLA. Anyüuba. Hiroba tsü azikyah papa thsachonü ihsa missionary license lile, certificate of license. This is to certify the Mr. Tsomongte, who has given evidence that God has called him into the gospel of ministry, was licensed by the Church Advisory Board of the United Sangtam Baptist Lithro Diya Shemügu, as recommended by United Sangtam Baptist Lithro Diya Shemügu at Chari Town Baptist Lithro on the 19th day of September 2023. Reverend Thridong, Chairman Church Advisory Board, USBLA, Reverend Y. Mdiba, Executive Secretary, USBLA. Hütsüeko hiri achipi lang anyüh lile, missionary achipi ko khyangchoba ko pastor khyangchoba. Sako license ade arüh khyang chana. Chari Town Baptist Lithro nü khütang yanglicho. Ihrü lithro la, nyitsarü Tsingrangba dikehrü adrong license church akünyangre ko akünyangcho Bible arüh apüm khyang Chari Town Baptist Lithro nü jiyare. Hiba Bible la mütsiminung, hiba Bible chah jikehnung, hiba Bible chah ramiba Tsingrangba mükap tikinü ko Chari Town Baptist Lithro nü hiba Bible tsü nührü dünyi de jiyare. Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüba. Nohlüm khyürü apüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü alaa müwajüng, khütoinü hiba nohlüm khyüchola ronü, dangkhidangnang ronü, adela shibümro, nührü sü mütozah müwajüng, hiba amübü thamdunü, ade ihsa lithro thanye khyang khai license papa papa jüko, missionary ako pastor rü license, arüh lithro thanye, nührü lithro thanye, khütoi deacon tinü nüba, mahkhang dikehlarütinü nükonü, khütoi ro hila pümro, nührü süsü mütsinung, aparü la tsinung kohle, ta hila abilang, hiba anyüzehla license ngurüti lithro khütoi pümro, hila nührü khüdu biji yanung, hütsüba khanglang bekhyah kihkhyah ihsa changdaba linung-e, hütsüba khinanang changda tsinung. Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jünung, hiba thapche nengdang, bekhyah shulanü, yuzirüti, ako lithroti apümnü dangkhidangnang ningyacho, alaa tsü, hiba thapche bekhyah, akhikya khyünung shulang, USBLA Mission Ministry te, Church and Mission Ministry te, bekhyah jünung, mütsau, mütingting te, ihsa Secretary USBLA Church and Mission nü, anyangse nü müla jücho konü, ade hiba bekhyah arüh dikehrüti nyüh thanye khütupinü license ngure. Hütsüeko USBLA Church and Mission Ministry te sü alaa künyangre, Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Nguchiya pamako tamko, atutinü dikehba, Abüdongba Jisu Khrista nengla, hila dikehrü ko dikehlarü arüh nyüh thanye, arüh palu liba, mütaptila, ade ihsa Executive Secretary nü, seyo jücho kyonü, baptiba, Abüdongba tsadi, kukangba, lüpchola arühnü nohlüm kyo mülunge, khürü ihsa hila khyünung, khürü limih palang khyünung, hütsüri kyo müde. Khrista chomang langnüba arüh te zeli, Tsingrangba rü müwanungnü tronü, chah liba monoti, nüpalongba tu tsü mah ta, Baptist hiyo khüdu khüdu kangsohnü arühnü, amürarü la azingse seyo jünü münung. Hütsüeko arüh thanye, Abüdongba Jisu Khrista-nü khümki khümcho yohpüjüng, arüh kukhidi apüm Abüdongba-nü khümcho yohpüjüng ko yonü, ihsa müjangnü dangkhidangnang aza khitsa hütsüla changkare. O amichahba. dangkhidiba, nü Khrista anyüh yu müro tashi, nü ninglang nohlüm atsa khyonung, nünü mütozah arüh kukhi alaa bichi, arüh lithro khümdi shüpti yanglih trongrü kongba. Hiba thapchi adikehlanü changchi nünü trorocho nü khyang anengse amülacho. Zasho tide nü amüila ihrü zasho soba. Nü khehla biyo jüre, uwa nü lümchoro yu thsa. Amen. Papa mane pastoral license ko ade ko missionary le shisa. Ina kang müji manga to missionary to ko thare chor mama. Papa mane la kara nyu mo sara au ba ro. Ihsa sandar ni chor char down char chor. Manga manga ki ni chor. To ihsa down ni chor na sponsor sa je da to ju chor sa je. Chenge ihsa mission ministry dikehba khangde missionary taku thare ki san mo, tongse. Tongse. Inebe, thare ki, ria pam tsü ade ihsa, ade do na ta. Papa mane pastor ki, pastor. Ida missionary ki evangelist münchi da ade le choro za, aza zaoba, ni chonü ba da, yu chonü, youth planner ko, church advisory board da, nohlüm chonü, aza zaoba arki achi meja ko, wasore. Tunüo, hütsüri la ba dikehde, youth planner ko church da, youth. Apa kang tashi la, kang sangre milang dikeh, ko khang kang tu license shiba, Sangtam lila, Sangtam lithro dila di. Khürüla züduba kang anyüh sala license shiba dini. Papa lang de la, münyi shiba pekya. Pastor züduba kang thare münga, mükya müdi pekya shi license müdi chwe. Alimih shang müdi shibo. License nengdang lithro shi lithro. Kachoko file tsa yuko study tsa kang asang müyo la license chwe. Ta Tsingrangba ihsa kang tsa yuko jari license apply tsa ko. Chowa kishi kana na youth planner lamtore. Atsebo lithro dinü. Lithro dinü ri candidate te ko youth planner church advisory board te kanyang ba. Ila ba ikya ba ba ko youth planner kanyang ba. Kanyang ba ko zander ne se ichi no ka tu sa da. Züduba kang anyi mi müchongwe nü minister license ba lithro ihsa Sangtam lila idam lithro. Ta apüm la lithro nü tsata shonü. Nührü lithro la tsata shonü. Papinung, Abüdongba sadi kinung sadi chenung hi apüm tsü tsata shonü. Youth planner tsü tsü ichi lithro la müto azaza wa nührü la mütore. Lithro nü sü youth plan yocho nyinung ba. Ko youth plan yocho nyinü yocho youth nü ko nyi tsü chenung ba. Youth plan te cooperation thsanung ba. Hütsü nührü te khütang tsü shire. Chünye arüh tangi te. Tangi youth plan lithro yere renge te yor ba ko. Hütsü ko lithro khütoi la represent thsa rochonü hütsü tsü khütang atong te. Number one. Number two. License chaba hi tsü ihnü atüzü khüdu yong, alisobor amünyiba. Alisobor nengdang tu mah. Form la, nü khyang license chaba, nührü lithro sanya ba khyang license chaba, ashi pulong, ashi mukong, sata bila choda nü mah tong. Sata apüm nü nyi chaba mah tong, o ko nyi chambo ko de, sari hütsü. Pastor ti ala tsü, ade missionary ti nengdang müyo, arüh tsü youth plan nengla, i nengla nü. Sünü pastor ba nengla, ihsa lithro nengla nü, ni bali la, wüne India la, wüne Assam la, khüde nü mütümba la, wopo. Ihsa missionary müli arüh arüh tsü, hütsü nengla, hütsü nengdang müyo re. Mükam missionary nü rasa. Apar sani ne ko license yeri. Nü rama mükam anü noro. License hiba, chingi khampa püm dung mung la anü le. Ta anü noronung bai, chanire noronung bai. Ko yutsirüti, Thali yutreli khüdula pastor ti yola rore. Pastor ti lithroti la pastor license shüko. Ya mama ta adi sopor ata yoba de. Tunga la, mung hibe la pastor license mühle. Tong sor la mühle ata la. Sati nungba, bapti nungba, Abüdongba sati nungba. Ya, ihrü pastor, ihrü yangrü nengdang chingchoba. Ihrü lithro nengdang chingchoba. Ta kama license shüba amii mah. Hütsüla tri licho atsa. Hütsüeko nührü pastor ba khyang license shüba tsü adrüm yo. Nührü lithro nengdang apu shutsa ko anba lümchi ala tsitsa tsunor pisa kam kam tsinung nengdang hütsü khyaba shümba kakhinung mama mütsinungba sho tsanungba nengdang mah. Tani hütsü hiba kha kucho dikehng pastor ti, lithroti la lirti. Ko lithroti la, patirti nü, deacon ti nü, nührü pastor ba khyang license shüba tsü, nührü lithro yo, adrüm yo e. Tonung sor yo e, ko kipi yo e, tongma yo e, ko, maka müsha lithro yo e. Hütsüeko, hütsüeko, anyüba la yucho yo e. Yucho nü tsütate, kabili church advisor ko la, thro yoroba kikang nengdang. Tsitsa kama. Yucho thapchi kharla tsirüba. Ya, tsü ihrü lithro yo mah la yucho yo mah ba. Hütsüba anyichiba tsü, triliba tsü. Ko yucho nü tsü trili jenung tsü. Yucheba yo trili jenung. Hütsü amii mühle. Hütsüeko lithro nü, hütsü khüta nichinung tsü dai. Asauba la, khode nü lithro la nührü pastor license ngunü, tunü government ro promotion thsaba ko tsü. Jingdi tsü promotion tangi Tsingrangba jingdi asauba kangonü, azikyauba kangonü, ala khaku tsü chali dikehnung nengdang. Hütsüeko, anba jingdi nü kutma kole, anba tsunurü khangkhang jürübai, tungtung jürübai, tangi limih yo status, position nengdang mah nga, position ko status nengdang mah tsü, nührünü lümkeh songre, lithroti nü lümkeh songre. Sürünü hiro, aya, i lithro nengdang, kurang nengdang, kurang lithro nengdang, ko yucho nengdang. Lithro nengdang münyichi linge, nü license hiba pastor ba, nü ade khüdu bi shiti likhang, anyi bi shiti nungba. Yucho program tila, liyo program tila, cooperation thsanungba, pastor ti. Ihsa liyo nü, ikhyang cooperation mücha, ihsa liyo nü, ihsa lithro yucho münyi ko, sala pa ko tsarma ardi, sa ko mütsanü ko khürü la sila, khuzi ba la tsa, lümle ko nü January, pastor ti, we are unqualified, that's a qualified, chiba. Liyo khyang cooperation cha nü. Maka müshe lithro khyang cooperation cha. Lithro khyang cooperation cha. Hütsü khütang atong te nung nü. Hütsüeko hütsüba tsü nü asauba kanung nengdang tsunor pisa nü khyang chirü. Tsü müte songre. Lithro pümji nü. Nührü pastor ba tsü license holder thsaro. Ya to chung la, papa lang de la, alimih tsuwa yuwa mütsa de la, underground ti pha hi jeli, top runner thsa jeli, ades arüh yu mising thsa li. Yang la lirdi palo sa ta ma traki traya pa yu ziko pastor muni, ida suro a no 1950s lang li lo. Ta chenye le alimih kinyi bung suro thsa li. Hütsüeko, lithro, yani ya thsa thsa ma lithro ma lithro pümji di, nührü sa ya ba za mai mütsang pa na. Mai mütsang nü kang, jingring jang, ala kida nü, ala cooperation thsanungba, nührü tsü khütang thsa tare, cho. Hütsüba atong de di tsü hütsüeko, sürü lithro di la nührü, deacon di khüdu sü roba linge, thüre sü roba linge, ko cho nü yo, pastor ba tsü, license holder. Parala, yang ni kila la masa, map sa shwe. Yang, Toküm, tsaba, toba, hiri apüm la la, ngi ki map sa chwe. Chiza chiza la sa map sa chwe. Ade license müjinge, ya bodi atong anyi china, pastor ya tsaba, suro, chingi la yuwa church, kanyore, kanye, arüh, anma chingi, tung tung chinung, ba, tsunoro tung tung chinung, arüh kanye ba tsunoro jere, nührü nü, traze tsa. Thali la ki liyore, missionary di liyore, khüto, ihrü nü münguko, pastor di lira, münguta yar bata missionary, nü tu kyo kyo khüta dikeh ihrü nü münguko. Tsingrangba ko nü chekala du lile, nü yuje cho dikeh cho, müsi cho dikeh cho, kha ko cho dikeh cho, nü santi, tingi cho, müte cho, hakam cho, nü ko Tsingrangba nü chekala English sa accountable. Hütsü, nü müka, nü dikeh yucho nila nü, nü tsü, nü kang jang, nü bekhyah jang, sending churches, sponsoring churches, khütoi liro, nührünü ihrü missionary, tütsi miso, tütsa maso, anbala ala khüduso, chingyala khüdu mükap dikehsohba, kuthsi chale duma konü, dangkhidangnang kuthsiba la, müngabi khyaba likhang thürebi khyala, thürebi khyaba likhang thanyangbi khyala, bela, nührü pastor ba, nührü missionary ba license, responsible ala mübiko. Hütsüeko, hiri apüm dangkhichehba la ihsa, tsünü. Hütsüeko lithroti, ihsa lithroti, mükap nü dangkhidangnang la zeyenung. Ko thali thali yore, nührü pastor ba khyang license jüba, achibi jüba, jengki jüba hi tsü, nührü yangdong lithro yo münung nü, youth la tsüta la bichinung bai ko. Mükap müsha lithro tsüta la bichinung bai ko. Müyurü tsüta la trota bichinung bai ko, hütsüeko, nührü apümnü müi müsüta trotanü, dikehtanü konü, apüm nengla ihnü kihkanü, nührü tsü chongchire. Khürü, lithro khürü la de, hila müyo kang mütsa ya, hila yonung du kang le ko, lüm kang la, mizar minute khüdu khüdu jüre. Ta yonyi ba mühle. Mühle ya, kayare. Ihsa müjanung, ihsa müjanung ya. Khüdu khüdu ile, nührünü aneng kangnung ko missionary ko pastor shong license jüba, arüh aneng mii kang, arüh khyang, ta ze chim ta kina kya. Tsingrangba khyang anengse jü, müjang dangkhidangnang ihnü zikanung nü, dangkhidangnang re. Hallelujah. Hita shita amüi chola nü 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 sir. Hiri dikehri ya, ko lithro ya, nü kihla ka ko dangkhidangnang re ko la sa. Amen. Tsingrangba.